inimene ka siis viisakalt kohe ära. Avavile andis hetk tagasi Kevin Kaiva ja teda abistavad siis Jaan Roos ja Timo Suujev ja Levadia paneb palli mängu. Võtame kerele. Sander Kapper asakul. Vaatame selle Koskori löögi ära ka ja siin peab juba Kotenko päris Florast Levadiasse otse. Liivak nüüd ise on ja lööb ja võtab Kiiderve ära selle. Siin äärekaitses tegutseb. Aga Kapper Ilitsi vastu. Mängib endale vasakule, läheb ka löögile. Ja Kotenko toob korraliku tõrjega selle palli sealt lati alt ära. Aha, posti tuleb ja saab sealt kõigi löögile ka ja veel värava ees on sudimine, aga kuidagi joone pealt toob Tammeka selle palli ära. Ja Liivak uuesti. Aale vastu. Pikalt veab palli Liivak. Ja veel sender tuus. Kiidervel on probleemid ja Kiiderve jätabki palli lahtiseks ja Ernest Agiri. See sama Ernest Agiri tähistab oma lepingut 36. Minutil Tammeka vastu löödud väravaga ja Liivakult sennerduse. Kiiderv sinna värava ette lahtiseks pudistab. Ja väga tänulikult see kana poiss selle sinna siis võrku siis lükkab ka kohe. Eksib siin nüüd Kiiderv Komlov, õigus täiesti üksind on, lööb ka ja jõuab Järviste ette talle. Surahovski, Trevor Elhi, ikka Elhi veel ja toob veel värava ette ja Strahinjak Krstevski viib siin 60. Minutil Levadia 2-0 juhtima. Trevor Elhilt väge veel tõi vasakult ääret, purjetab ja rahulikult ootab, ei kiirustab. Kui otsa joon lõpuks vastu tuleb, siis paneb palli kandikul Krstevskile, kes selle sisse lükkab ja 2-0. Ei saa lihtsalt alt tulema üldse. Komlofile väga hea sööt Lukovicilt ja kolmas. Ja kolmas 67. Minutil Luka Lukovicilt briljantne pall. Ja Artjom Komlov raiub selle palli sinna Kaiser Kiiderve selja taha võrku. Ja siin juba tribüüni pealt tundub, et on Lukovicile pandud üüdnimi ka, Luka Modrić. Veel üks 18-aastane mees, Abdullah paneb väga hea kohavalt selle palli taevasse. Surahovski 1-1 on ja Laiti. Ja Laiti üles leiab Igor Surahovski. Ei tule neljandat kaks maagilist võimalust tõesti. Olukorrad ära. Jürgenson üle asted. Uljanovi vastu senderdus värava ette. Ja ei saa. Ei saa Igor, vabandust, mitte Igor Surahovski. See mäng kohe ka läbi saab. Kevin Kaivo ja paneb vile suhu ja vilistab mängu lõppenuks. Levadia 3, Tartu Tammeka 0, üsnagi aus seis ka. Pole midagi kosta.